Bydd athro eich plentyn yn derbyn adborth ar gyfer darllen a rhifedd gweithdrefnol yn fuan ar ôl yr asesiad a gall drafod hwn gyda'ch plentyn cyn ei rannu gyda chi. Hefyd, gall eich plentyn weld ei adborth trwy fewn gofnodi i hwb, sef llwyfan dysgu digidol Llywodraeth Cymru. Ar ôl asesiad rhifedd, rhesymu, bydd gan athro eich plentyn adnoddau a gweithgareddau i'w defnyddio yn y dosbarth i'w helpu ddatblygu ei sgiliau rhesymu. Mae hyn yn lle rhoi adborth ar-lein eich plentyn ar ôl yr asesiad hwn. Mae'r adborth yn rhoi cipolwg ar sgiliau eich plentyn ar adeg yr asesiad. Mae hwn yn un darn o wybodaeth yn unig am sgiliau a dealltwriaeth eich plentyn, y bydd modd i'r athro ei ystyried ynghyd â'r wybodaeth arall sydd ganddo ynglŷn â gwaith eich plentyn yn yr ystafell ddosbarth. Ar gyfer darllen, rhifedd gweithdrefnol a rhifedd rhesymu, byddwch yn derbyn adroddiadau sy'n dangos cynnydd eich plentyn dros amser.